Halo guys, balik lagi ke channel gue BIMS4 Review. Kali ini di depan kalian ada motor ZX25R guys, yang ABS. Ini udah diganti sama knalpot Acra Profit ya guys, yang orisinil tentunya guys. Ini harga knalpot ini di Tokopedia sekitar 19 juta rupiah guys. Nah tadi pas pemasangan knalpot ini ada sedikit problem karena di headernya ya, itu ternyata kita perlu packingnya diganti gitu loh, nggak bisa pakai packing bawaannya yang dari Ninja, perlu packing yang baru supaya bisa nempel dan nggak bocor. Karena kata mekaniknya sih kalau pakai packing yang lama bawaan dari yang knalpot standarnya itu nanti bisa ngowos gitu loh, bisa bocor. Tapi nggak tahu ini benar apa enggak, mungkin buat jaga-jaga ya, karena pengalaman mekaniknya beberapa kali masang knalpot brong gini pakai packing yang lama itu bocor. Jadi tadi dicariin dulu packingnya di toko, di bengkel-bengkel motor ya, karena di sini belum ready packingnya, jadi pakai packing universal gitu dipasang nih, baru jadilah nih, udah bisa dipasang. Nah ini sekarang kita mau cek sound ya guys, cek sound dari motor ZX25R ini pakai knalpot Acra Profit ya guys. Oke, langsung gua nyalain dulu ya di sini ya. Nah ini suara idle ya guys. Nah ini suara idle. Ini bentar lagi pengen gua geber-geber ya, gimana suaranya guys. Oke guys, jadi segitu dulu ya untuk ini testing motornya diem. Nanti habis ini kita lanjut di jalanan raya ya guys. Jadi motornya lewat ngweng gitu, kita coba pakai knalpot Acra Profit ini. Jadi mungkin nanti gue cari spot dulu di jalanan yang kosong. Jadi jangan langsung di close dulu ya videonya, karena ini bakal lanjut lagi untuk tes knalpotnya di jalanan kosong. Terus kita coba speeding ya di situ. Seperti apa suara knalpotnya guys. Oke? Nah nih, suara idle-nya ya guys. Oke, ini ya gue taruh dulu sini ya.